Marasa iton. Marasa. Kay. It man nga dapak, pwede matiya. Di, turingan, di. Ay, it nga turingan. Ay, turingan. Okay, makilo. Tabi kamo, tabi. Ay, at yung mga na, ano, may pambalbag. Balbag. Mabalbagon pa da. Mabalbagon pa da. Iton. Ito, tay. Ulit ka. Tanga. O, adi, mga mamarakyaw ini. Ay, kay Bobby. Pag media kilo la, usa ka kilo, yaw, panurasura man. Ay, pag la, pero tiki, mga kabugat la iton. Ha? Asa pagtipo. Kuan, bastola. Iba na yan. Okay, naka-live ka ngay-an. Live. Eh, karuyag niya pakita ko tiyo mga face. Diri, di ta igpapakita tiyo mga face. Adi, isda la, di nga dapat. Isda la, ta igpapakita. Ito, mananula man, buhi pa, oh. No, naglalasay pa, oh. Tipo na. Namay ka ito, no? Ito, tiyo mga nawong kay bayad kita mag-viral. Basta mahusay lang an nawong. Namay ka man, karasa. Pwede mahusay. Media. Di ko kuwat nga media. Turingan man ana, baligya. Ah, diri la it ira gastos nga dako. Dako day. It mga media gad la. Adi, adi, bay magmedia. Takon marabarahan la. Sige, oo. Marabarahan la tak. Marabarahan tak. Ini, nga usa. Ana, kay anay, kay aadto, baga pira na ka semana kami waray pa kakaagom hin isda. Sige. Marabarahan tak, marabarahan. Kay nasunod la ako sa ira presyo kuno. 180 naman kuno yan. Lugar kuan ito, 90. Oo. Ay. Okay, medyo man, oo. Yeah. Ah, dila ko na. Oo. Man. Oy, upaya ito, di ka nagsasarit ha. Pagsarita na ha. Ano ini, be? Oh, man, umasag, buhi pa. May kupad, Jis, ano? Oo. Ikuha na lahin. Kuha pa. Oo. Kikita pa man kita. Sige, sige. Buyag, oo. Oh, yeah. Tama, nakabitbit ka na. Malilipay na timisay. Sigurado. Marabarahan tak. Eh, duduha man la ini ka bug-os. Man. Kun adik babaliga pa nga. Di talad na la. Apo man. Sige pa. Ay, may-ada pa. Kun adi nga daw nagbabaliga, papapaliton ko na la. Di nga, di talad na la. Ano, ang kuan na la? Talad. Oo, oo, ito nga dako, di, kasi yung One-fourth. Tas talad.